K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq li Jesus kixye reheb' li xtzolom: Relik chi yaal ninye eere naq junaq b'ihom q'axal ch'a'aj naq taa'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Ninye wi' chik eere: ink'a' ch'a'aj naq junaq kameey taa'ok sa' ru kuux chiru naq junaq b'ihom taa'ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Naq ke'rab'i a'in eb' li xtzolom, k'ajo' naq ke'sachk xch'ool. Ani put truuq taakole'q? Li Jesus kixka'yaheb' ut kixye reheb': Chiruheb' li winq ink'a' naru, ab'an chiru li Yos naru chixjunil. Toja' naq laj Pedro ki'ok chi aatinak ut kixye re: K'e reetal, laa'o xqakanab' chixjunil ut xatqataaqe. K'a' put ru taaqeechani? Kixye li Jesus reheb': Relik chi yaal ninye eere naq sa' li ak' ruuchich'och', naq taak'ojlaaq li K'ajolb'ej sa' li xloq'laj k'ojarib'aal, laa'ex ajwi' li xextaaqenk we texk'ojlaaq sa' kab'laju chi k'ojarib'aal ut texraqoq aatin sa' xb'eeneb' li kab'laju xteepal aj Israel. Ut yalaq ani xkanab' rochoch, riitz'in, ranab', xna' xyuwa', ralal xk'ajol malaj ut xch'och' sa' ink'ab'a', tixk'ul o'taqk'aal reeqaj sa' xb'een li junjunq ut taareechani li junelik yu'am. Naab'aleb' li wankeb' chi uub'ej te'kanaaq chi ixb'ej, ut naab'aleb' li wankeb' chi ixb'ej te'kanaaq chi uub'ej. Raatin li Qaawa'.